Buenas tardes, mi nombre es Yarisari Hernández de la electiva Orquesta y Música Tropical del grupo 116. Con la cara dura y sin soñar, sobre mi piel sabes dejarme huellas, en mis heridas luego metes la sal. Yo no comprendo este tu extraño amor, no sé cómo debo ser exactamente. Seré como un perro bueno con su amo, sin importarme el que dirán de la gente.